tuniga ibihekane bitanu mu bihekane bigizwe n'ingombajwi ebyiri. Ubu rero tugiye gukomerezaho. Uyu munsi turahera ku gihekane cya gatandatu. Igihekane cya gatandatu, ma iri kumwe na ba. Ma iri kumwe na ba, iyo ushyizeho i biba mbi. Ma iri kumwe na ba, iyo ushyizeho u biba mbu. Ma iri kumwe na ba, iyo ushyizeho o biba mbo. Ma iri kumwe na ba, iyo ushyizeho a biba mba. Ma iri kumwe na ba, iyo ushyizeho e biba mbe. Mbi, mbu, mbo, mba, mbe. Twafatanya gusoma aya magambo akurikira. Imboga, imbuto, indirimbo, imbabura, imbeba, igihekane cya karindwi, ta iri kumwe na sa. Ta iri kumwe na sa, iyo ushyizeho o ni tso. Ta iri kumwe na sa, iyo ushyizeho u ni tsu. Ta iri kumwe na sa, iyo ushyizeho e ni tse. Ta iri kumwe na sa, iyo ushyizeho a ni tsa. Ta iri kumwe na sa, iyo ushyizeho i ni tsi. Tso, tsu, tse, tsa, tsi. Twafatanya gusoma amagambo akurikira. Yasetse, gutsura, umutsima, rutsobe, igihekane cya munani, na iri kumwe na za. Na iri kumwe na za, iyo ushyizeho o ni nzo. Na iri kumwe na za, iyo ushyizeho u ni nzu. Na iri kumwe na za, iyo ushyizeho i ni nzi. Na iri kumwe na za, iyo ushyizeho a ni nza. Na iri kumwe na za, iyo ushyizeho e ni nze. Twafatanya gusoma amagambo akurikira. Inzuzi, gatsinzi, ikanzu, inzovu, inzererezi. Igihekane cya cyenda, ra iri kumwe na wa. Ra iri kumwe na wa, iyo ushyizeho e ni rwe. Ra iri kumwe na wa, iyo ushyizeho u ni rwu. Ra iri kumwe na wa, iyo ushyizeho a ni rwa. Ra iri kumwe na wa, iyo ushyizeho o ni rwo. Ra iri kumwe na wa, iyo ushyizeho i ni rwi. Rwe, rwu, rwa, rwo, rwi. Twafatanya gusoma amagambo akurikira. Urwara, muhirwa, urwondo, urwembe, urwuri,
rwiri. Igihekane cya 10. Ba iri kumwe na ya. Ba iri kumwe na ya iyo ushyizeho i biba byi. Ba iri kumwe na ya iyo ushyizeho e ni bye. Ba iri kumwe na ya iyo ushyizeho o ni byo. Ba iri kumwe na ya iyo ushyizeho a ni bya. Ba iri kumwe na ya iyo ushyizeho u ni byu. Byi, bye, byo, bya, byu. Twafatanya gusoma amagambo akurikira. Umubyeyi, umubibyi, ibyondo, ibyatsi, umubyeyi mwiza, Rwanda rwiza, komeza kwanda. Abawe n'ibyawe byose tugushagaye tugushima, tugusanganije ingoma zisuka urwunge, nyaguhorana ihirwe tugususurutsa. Nzanyira ikamba ngo turi gutamirize.